بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Menguripnu Allah Mi aloi wallah subhanahu wa ta'ala si sa Quran agyang kutung akay importante o kasapar sa marata na gusto kasugo sa mapiya. Niyang kuto ingad na may kadiran din isapar sa mga rarata na so tiyuba wallah kung mga tawa din dadarwa ka na pelangkap ko kapagingad. Kanabaya buwap kasugat atiwa na so mga baradusa kapkirampat so sirano to mga tao, ang mga bilang tao. Yuto kaimportanti o mga bilang tao, mga baraamal, mga barasimba, bisiran di magisaysa. Sangkutong kipasugong kumapiya na gusto kipsaparan kumarata. Ibarat o mga darwa ka kukapagingad disiran di galabak sa rarangito Allah subhanahu wa ta'ala. So mga padarmatan kukapagingad nagyutunap kararangitan siran Allah. So mga padagang sa mga siyabo ko kapag nagyuto na malaw tuwararang ito Allah. Gusto kandagang sa pakabarag. So mga tawading gulawla sa kasina. Nagyanan na mga pupuruanan mga rarang ito Allah si ko mga manusia. So mga tao di mga niyaya ko kapag mga ibaratanan na diyang kutong dinggalabakan si ikuingad kasabapan sa kapkararangiti wallah si ikuingad na kailangan dinuto masambut na misa paruto sa amiganak si kukapagingad. Diyanan, mga urip no Allah, so mga ingat tano, lanindingan tano sa diyon ayamanan yan na makataling umaso murala na gusto tiyo Allah subhanahu wa ta'ala sa ilinding tanuron so kasi siya patanuron o bo na pagkaad na diyang kotong mga galabakay kararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Ituro Allah sa suratul Anfal ayat ay ka-25 A'udhu billahi minas shaytanir rajim wattaqu fitna لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Mana yan nakalak niyo so murala. Kalak niyo so tiyo ba? Anto na itiyo ba? Miya kadakdak lapi susuna ng mga tiyo ba wallah? Murala akatutong ibarat murala mga babagrandu apakapulang sa tao. Murala linog dataruto di bagumba sa iso ingad datarang kay miyawlawla sa kay mga ingad sa depan sang kanan kaya linog si sa Turkey si sa Syria miya kapulang sa madaklataw miya magumba sa iso mga ingdiran kalkun niyo so fitna so tiyuba wallah so murala datarang kutuwa mga kasasakit o kaya sa gadrakatano o COVID-19 amya kapulang sa madaklataw na fit na penuto. Na gusto di ka bubuno madaklataw apakapulang penuto sa tao. Ang gusto di ka tidawa na murala penuto. Ito Peter wallah wattaqu fitna kalakan niyo so murala La tusibanna alladhina dalamu minkum khassa kaknabayabu apkatabis ayamanan yan napkatana ng kutu fitna na sa mga baradusa
Aming galabak ko galabak kay ni karang ito Allah. Ugay napulang kapang kutong manan yan namurala kulang no pupagingad sa diyang kotay nga de. Mangurip no Allah, tiyak oriyan no Allah, at tigyan na inna Allah wa'lamu anna Allah sadidul iqab, ang kadadiyo sa ginawa niyo mata na su Allah na masupiit manan yan na kapaniksa igira suminiksa su Allah na tanto din na masupiit amilay tanong sang kaya miyang gulawla sang kaya pakatatayan tanong tinwa marawi manan yan nabigan tanong no Allah ta'ala sandao leyo ga na manok manaleyo ga na manok na kiadaan sa tao so ingad niya gumbasay swingad na taman sa masjid na miyang ada taman ko mga madrasa tanong na miyang ada taman si ko mga turil tanong aplangan sa Quran na miyang ada nagyanan maurip no Allah balasan no Allah so pesugu sa mapiya nagu balasan no Allah so mga tawa din di rumasay kukip sa parniran si kumarata kukapagingad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.